Дзӕуджыхъӕуы Ватутины номыл уынджы 116-ӕм хӕдзары цӕрджытӕ 2012-ӕм азӕй нырмӕ архайынц сӕ хӕдзары кӕрты уавӕр фӕхуыздӕр кӕныныл. Ам асфальт у пырхыты, ацӕуӕн ыл нӕй, уӕдӕ сывӕллӕттӕ сӕ рӕстӕг кӕм арвитой, ахӕм фӕз дӕр дзы нӕй. Хъаст кодтой нӕ горӕты администрациимӕ дӕр, фӕлӕ уавӕр нӕ ивы. Уавӕр сбӕлвырд кӕнынмӕ балц кодтой Ӕппӕтуӕрӕсеон адӕмон фронты минӕвӕрттӕ. Бӕлвырддӕр радзурдзӕн Гӕззаты Зӕринӕ. Авджы къӕрттытӕ, шприцтӕ, бырон. Дзӕуджыхъӕуы Ватутины номыл 116-ӕм хӕдзары сывӕллӕттӕ сӕ сабибонтӕ ахӕм уавӕрты ӕрвитынц. Ам хъазынц пуртийӕ дӕр, ӕндӕр гӕнӕн сын нӕй. Здесь упал и на стекло упал и порезался. Вот, аж порез остался. Сӕ хъазӕн фӕзы уӕлцъар кӕй нӕ бӕззы, уымӕ гӕсгӕ арӕх сӕхи дӕр ныццӕвынц. Хӕдзары фарсмӕ та кӕлӕддзаг агъуыстытӕ. Уый дӕр ма ницы, фӕлӕ йӕ рӕзты цӕуӕг адӕм дӕр сӕ бырӕттӕ уырдӕм кӕй калынц, уымӕ гӕсгӕ дзы рауад бырондон дӕр. Тӕссаг уавӕртӕ, уый ныр 10 азы дӕргъы. Цӕрджыты уавӕр тыхсын кӕны. Архайынц сӕ хӕдзары кӕртмӕ базилын дӕр. Ныссагътой дзы 40 талайы. Хӕдзар та раивтой инженерон коммуникацитӕ, фӕлӕ сӕйраг фарста иуварсгонд не рцыд. Проезд, вот двор. Бацӕуыны фӕндаг ногӕй раивтой, заууат уавӕры уыд. Уӕхӕдӕг ӕвӕццӕгӕн федтат ардӕм цӕугӕйӕ. Сывӕллӕттӕ ам велосипедыл самокатыл кӕм цӕуой, уый дӕр сын нӕй. Ахауынц, сӕхи ныццӕвынц. Горӕты администрацимӕ 2012 азӕй хъаст кодтам, фӕлӕ уавӕр нӕ ивы. Администрацийы хцайы фӕрӕзтӕй рӕвдз кӕй нӕу, уымӕ гӕсгӕ кӕртыты хӕрзарӕзтады мадзӕлтты пъланмӕ 2019 азы хаст не рцыд. Фӕлӕ зӕрдӕ бавӕрдтой, фидӕны фарста лыггонд кӕй ӕрцӕудзӕн. Ӕппӕтуӕрӕсеон адӕмон фронты минӕвӕртты ныхӕстӕм гӕсгӕ кӕрты дарддӕр уавӕр куыд уыдзӕн, уый ничи зоны. Непонятна позиция. Нӕ горӕты администраци уавӕрмӕ цавӕр цӕстӕй кӕсы, уый не мбарӕм. Ис программӕ, уый сӕйраг нысан у адӕмӕн ӕххуыс кӕнын. Хъуамӕ дзы цӕрджытӕ архайой. Хӕдзары цӕрджытӕ сӕхӕдӕг сӕ хӕдзары мӕ йӕ алывӕрстӕм сӕхӕдӕг куы зилой, уӕд ӕххуысмӕ цӕуыннӕ хъуамӕ ӕнхъӕлмӕ кӕсой? Уӕдӕ сӕ цӕмӕй программӕмӕ бахӕссой, уый бар дӕр сӕ ис. Фӕлӕ ахӕм уавӕрты адӕмы фарста ӕнӕдзуаппӕй куы баззайы, уӕд уый раст нӕу. Ацы хӕдзары цардуаг зынгӕ фӕхуыздӕр кӕныныл архайынц Ӕппӕтуӕрӕсеон адӕмон фронты минӕвӕрттӕ. Арвитдзысты нӕ горӕты администрацимӕ ацы фарстаимӕ гӕххӕтт. Уыимӕ уавӕр куыд аивдзӕн, уымӕ дӕр сӕ хъус дардзысты. Гӕззаты Зӕринӕ, Цъӕхилты Лидия, Игорь Войцеховский, Ирыстоны хабӕрттӕ.